Bareng nih, buat rezeki, nambah-nambah rezeki nih. Warung dikit sedikit lah. Habis kalau kerja itu mulu. Kerja suruh capek, gajinya seberapa. Kali aja nih warung. Alhamdulillah, buat sambung hidup aja mah. Sepi banget lagi, kagak ada yang beli apa ya? Aduh. Kagak ada yang beli ini ya, warung sepi banget. Pada kemana nih orang kampung ya? Bocah barang sepotong kayak kagak kelihatan ini. Aduh, aduh, sepi banget ini kampung. Nah, tapi alhamdulillah sih dagangan gua masih tinggal dikit. Kalau begini aja mah, kagak belanja lagi gua. Nah, ini yang beli ya, sepi banget ini. Kagak ada yang mau beli apa? Weh, beli weh. Bukan main. Ngapain teh lu? Emang ada apa yang dipikirin sih, saudara? Kagak, ini gue bilang dari tadi sepi banget nih kampung, kagak ada yang beli. Hah? Dagangan gua ini tinggal sedikit. Udah ketok-ketokin rumah. Eh, buset, habis lu diomelin. Daripada mampir. Jangan. Ngomong-ngomong, jualan apaan ini? Jualan yang dijual, Teh. Lu lihat aja, jangan pakai nanya. Kita mau minjem korek aja dulu. Astagfirullahaladzim, lu kemarin cuma nyumbang pinjam korek. Ambil diri dah. RT kemarin cuma pinjam korek doang. Kagak jajan kagak? Emang apa yang dipikirin sih? Dagangan gua teh lu borong apa sih? Ya Allah ya Robi. Jajan apaan yang di swalayan ada nggak? Yang ada aja lu cari teh biar gua bisa ke Singapura. Ngomong-ngomong, kepala puyeng nih. Nah, Ya biasa. Kopi. Hah? Jatah. Ya, elah. Teh, lu lihat dagangan gue sepi, yang beli aja belum ada lu. Kopi, minta kopi, kopi, jatah. Kopi, kopi. Kopinya kopi hitam, kopi putih. Kopinya yang kentalan aja, diaduk ya. Yang diaduk. Kopinya pakai gelas, pakai ember? Pakai tangan nih. Pakai tangan. Lu nggak bilang duduk. Oh, bila pakai tangan. Ini gue dateng kagak disediain duduk ini sama gorengan. Ada bangku nih, kalau mau duduk duduk nih. Nih. Tuh, duduk dah. Emang pengen dipikirin sih jagain warung, tibang jaga. Jadi begini teh, ya namanya anak kan pada sekolah teh. Terus ngapa? Jajan. Orang perempuan gua juga ketok-ketok mulu no di dapur. Lah kalau ini dagangan kagak habis, mana buat masak, mana buat jajan anak gua. Coba dah. Apaan kek yang lu masak? Lu bisa apa? Ente, aduh. Ini mikirin gitu, ya ntar gak, ya namanya rezeki. Ya benar sih, teh, benar namanya rezeki. Jadi mau bagaimana lagi? Kalau lu nungguin ini doang warung. Mana kopinya? Neng, kopi neng. Airnya belum matang adanya, lagi Belum. godok air dulu. Ngomong-ngomong, ada berita apa ini? Ya kalau masalah berita sih teh, yang namanya di kampung mah banyak teh. Ya, Di monyong-monyong begini teh. Jangan ngomong-ngomong, ngomong-ngomong. Iya, ngomong-ngomong teh. Ngomong-ngomong, seribet mulu tuh bibir, tergua colok juga nih. Nah teh, gua ambilin kopinya dah. Iyalah, waktu dulu. Aduh. Perempuan gua udah ngabisin minum. Lu duduk sini teh, biar dekat. Iya. Kopi lu. Nah, kopi lu tuh. Ngomong-ngomong, berita apa ini? Itu dia teh, gua juga belum mau kabar-kabar berita apa-apa teh. Ini kopi lu minum dulu tuh, yuk, yuk, yuk. Tadi kita kopi. Kopi. Kok irit banget sama air, kopi timbang segini aja. Kan mahal banget gue bayar beli kopi. Air segini, irit banget. Itu airnya aja di Tangerang teh. Belah mana sama Ciledug? Ya, ngulon dikit sih, rada ngetan. Elah sadap banget teh itu. Awas, ada pelampungnya masuk. Ini kopi, aduh, buat Apa? nakut-nakutin mertua. Deh, buset. Mertua bakal ditakut-takutin. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Buset, padahal. Ada apa, Tong? Ada apa? Ada apa nih? Ada kabar kayaknya nih. Agak sih gua mau ngopi aja, Ente Bang. mau ngopi? Berdua aja, berdua ah. Gua Buset. lagi males ngebikinin. Dari kemarin gua ngopi berdua mulu perasaan. Gak apa-apa, badan ente. Gua lagi males ya Ente, bikinin, lagi ntar biar males. dapet RT gua RT. gimana urusannya ini? Ini RT juga pelit. Besok ganti RT aja lah. Iya, orang-orang beli goceng. Kagak ada Ngasih duitnya. 6.000, dia juga 2.000. Mintanya mana dikit. Ya kan tiap hari kan lu, tiap bulan lu gua kasih jatah. Ini monyong-monyong, ada kabar apaan kemari? Ngomong-ngomong, Belibet mulu beli Iya, air. ngomong-ngomong. Ada kabar apaan? Lah kagak sih, kaki pengen jalan aja kemari kayaknya. Bau-baunya ada RT. Iya. Cuman sayang RT. Tahu aja dosanya kalau RT mari. Kan main ente. Yang gue sayangin dia tuh RT kita baik, bijaksana, Iya. oh peduli sama warga. Tinggiin aja terus gua tinggiin. Tinggiin aja. Orang kucing kecemplung aja dia ngangkat, bukan pasukannya. Coba itu. Sial diangkalan gue suruhnya. Cuma sayangnya duitnya kagak ada. Ya, gue lemes aja. Duit lagi aja. Tidak. 1.000 kan tuh. Buset 1.000. Tuh. 2.000. Tuh. 3.000 laku apaan teh? Diciki. Lah ini Namanya. ntar kopinya bayar Ntar itu gimana? urusan belakang nyatet tuh. Kan gua lagi yang kena kan. Aduh. Cuma urusan gua nyatet lagi aja. Iya. Ngomong-ngomong itu berita kemarin gimana itu? Apaan? Kampung kita kebanyakan ini rawan kecelakaan. Gimana itu? Ya bener itu. Ente kan sebagai warga, gua kan sebagai aparat. Harusnya lu dong yang bertindak. Sama. Ah, lu. Lah di mana-mana mah RT yang Nah kan gua sigap. kan udah tunjuk. RT tunjuk tuh. Tapi urusan. Oh gitu. Tangan lu udah apa deh, tinggal nunjuk doang. Ya, ini kan paling ampuh buat ini bisa, ya, buat ini bisa. Ya, salah. Buat ini kalau kita mau nyeduanin main gundu, nyunduknya kan pakai telunjuk, boros pakai jempol. Oh Iya. Nah itu gunanya RT ini berlaku. Ah, iya. Nah sekarang ente warga. Udah teh lu ngomong pusing gua. Lu mau denger kabar Itu, dari gua nggak? Gimana Iya, itu iya. jalan ceritanya? Ini kabar burung teh. Ah, gua nggak percaya tiap hari kabar burung mulu. Terbangnya kemana itu teh? Makanya. Emang lu kagak Kali-kali kayak kabar yang beneran dikit. Nah, emang gua Kabar gak tahu. Kalau gua kan kerjaan gua lepas burung ya, gua dapet kabar dari burung terus. Ya pantesan burungnya lepas mulu. Ah, ya dianggalan pada. Rokok kagak ada, kalau kopi kagak ada rokoknya. Minta lah, Teh, Bang. Bisa, bisa, ambil. Jangan malu-maluin gua dong sebagai RT. Ya, tibang rokok doang. Ambil. Bayar. Udah, Bang, taruh situ Bang, balik deket Ya, RT. bayar, bayar. Iya. Ah, dicatetin aja. Catat dulu, catat. Catat lagi aja. Iya, udah. Ya, ya, sekalian sama besok. Percaya gua sama RT, percaya udah. Iya dong. Ini mau gua terusin nggak nih? Gua pulang. Iya, terusin, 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 terusin. terusin. Nah, ini Kemarin gua jadi nunggu dagangan. begini. Kemarin tuh kan yang kecelakaan teh no depan jalanan raya no. Oh, iya terus gimana itu ceritanya tuh? Jadi korbannya sih meninggal teh. Innalillahi wa inna ilaihi Cuman yang lebih parah teh itu yang kan dia kesenggol tuh. Heeh. Jadi ada dua korban, yang Iya. nabrak kabur. Nah, korban satu masa dimintain duit teh polisi. Aduh itu. Lu, kagak kan beres warga tuh. lu itu teh yang kemarin kesenggol. Coba teh, coba itu. Apa harus gua juga yang turun tangan? Iyalah. Ya, iya. Lu bilang gini Lu kan teh. aparat sini teh. Katanya dia mau dimasukin nih teh motornya. Eh, orangnya motornya. Oh. Jadi terus gimana itu? Nah, iya lu kan bagi warga ketua RT nih. Warga lu tolongin lah. Sekarang gini solusinya bagaimana supaya tidak terjadi kecelakaan Ya lagi? lu datang ke rumahnya, Begitu. mau cair Iya. nggak urusan? Nah, minta amplop lu gimana sih ada Aduh, lu. Wah ini nih bahaya nih orang kena musibah kan mintain amplop. Ah, rumah gua banyak amplop no. Begigi, begigi aja teh, begigi teh. Begini. Oh iya. Begini. Kenapa? Begini teh, kita nyari jalan kekeluargaan aja. Iya, Coba setiap hari- tolong dibantu. Tiap hari mah kita udah keluarga. Ya salah. Terus, ya terus. Ya lu Ya, kalau gimana mau begini, menurut gua nih monyong-monyong begini. Ngomong-ngomong. Iya ngomong-ngomong begini. Itu kan jalanan kan lebar. Heeh. Kalau gimana kalau kita bikinin polisi tidur, Usah polisi tuh. guling-guling kayak Lu kurang ajar lu. Gua kurang ajar. Polisi sekolahnya mahal teh. Masa lu suruh tidur polisi kerjanya? Aduh, begini nih kalau orang sekolahnya di pohon bambu. Lu emang apa? Maksud gua bukan polisi tidur beneran, polisi bener-bener tidur. Apa? Habis kelindes medel. Apaan tuh? Jadi apa Anda? Menurut gua polisi tidur itu gajlugan kayak apa ke batang kayu kayak udah Buset, ini zaman 2022 teh, 2023 masih pakai gajlugan aja. Aduh, salah lagi Bukan gua kalau bahasa ngomong sama gajlugan. orang. Lu mau tahu bahasanya apa? Sekolah pohon bambu. Weh, lu mau tahu bahasanya apa anda? Apaan? Tanggul. Bukan tanggul, tanggul malah hono pasar kemiri. Oh, bukan. Berarti zaman kunoan gua ya? Iya. Zamannya Iya. kibenen masih kita tanggul aja. Masih kipe tuh Udah lu orang. bikinin lampu merah yang bener sama teh. Iya. Pikir dong, pikir nggak pikir, dipikir-pikir dulu, bokir. Masa orang jalur lurus bikin lampu merah, kir, aduh. Lah kali ada kucing lewat kan dia berhenti deh. Lah coba lu gara-gara ngindarin kucing ngapa? Nyusruk kemana dah? Gini aja dah. Dengerin dulu nyusruk kemana? Kemana dah? Kemana? Cuma nasi goreng. Buset. Makan dia berhenti maksudnya. Si bang begitu mau bikin. Posisi tidur kalau enggak batang kelapa ke taruh situ buat biar orang pada berhenti. Kagak udah begini aja yang pastinya apa dari tadi beribut aja kagak karuan ini, Ah, kagak udah ketemu dong, jondrungannya. lu urusin dah anak buah. Mau bagaimana ini? Tibang begitu mah kita mah ya namanya aparatnya. Warga juga ikut andil dong, jangan tibang RT doang. Mati kepe lu. Gua bantu Tibang teh masalah gitu doa doang mah. Masuk gua juga aparatnya. Gua doain. Tibang doa mah gua juga bisa. Oh, salah lagi aja Nenek-nenek gua. lagi berak juga bisa doa. Ya salah. Ya udah dah, itu mah urusan lu teh. Yang penting gua udah ngasih kabar ke burung. Heeh. Ya udah ngomong-ngomong gua mau belanja dulu dah nih ya. Ya, Nih bang duitnya. heeh, ambil diri dah. Ya. Nih, ambil diri. Ya. Mendingan lu bayar Coba daripada tuh. RT gua. Lu lihat aja tuh. Bayar RT ya. Eh. Aduh. Gua lagi aja Gua yang lagi. kena.